Ғабдулла Туҡай, ана дағасы, менә киш, ҙур ауыл өҫтөндә сыҡты нурлы ай ҡалҡып. Көмөшләнгән бөтөн өйләр бысыҡрала тора балҡып. Ауыл тын, иртәдән кискә кәҙәр хеҙмәт итеп арыған халыҡ йоҡлай. Ҡаты тәмле бәрәхәт йоҡоға талған. Урамды рәми этләр ҙә, ауыл үлгән, тауыш, тын юҡ. Ауыл ҡырыйында бер өйҙә фәҡәт сүнмәй тора бер ут. Әнә шул өй эсендә ястүәнән сыңра бер ҡарсыҡ, намаҙлыҡҡа ултырған, бар жиһаннан күңеленә ыршып. Күтәргән ҡул доғаға, йәт итә шунда үҙ уғлын. Хоҙайым ди, бәхетле булсайҙа сөйгән ғәзиз уғлым. Тамадыр мискинәнең тамсы-тамсы күҙҙәренән йәш. Ҡарағыҙ, шул доғамы инде? Тәңре ҡаршына бармаҫ.